3 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto easya kana ilovia sya kaũnti nĩsyongelelwe nthĩnĩ wa kaũnti syonthe syĩ 47, vala vau mbeenĩ sinaĩ bilioni 387. Easya ilovia ii syongelilwe kĩeleelonĩ kya kũkwata mbau silikalĩ sya mũtiũko kwĩkĩĩthya nĩsyathũkũma wĩa woo vate mathĩna. Ruto eekĩa saii mũtalatala ũũ wa ũai wa ilovia kũtw'ĩka mwĩao kaũntinĩ ya Homa Bay. Tũisonga na mbee nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana syĩ yu kavanĩ wa ũiiti Mũthomi Njuki nĩwaumya wĩtano wa kũsiw'a ĩngĩ kwa ũndũ ũai wa ilovia sya ũima wa mwĩĩ ũnenganawe katĩ wa ngava syelĩ sya silikalĩ, aiweta kana kĩlungu kĩnene kya budget kyaĩle ũthi kũla kwĩ silikalĩ sya mũtiũko. Aineenea ũmbanonĩ wa silikalĩ sya mũtiũko kana Devolution Conference Homa Bay, Njuki nĩwasya kana nĩvethĩĩtwe na ngusanĩsyo na thĩna ngalĩko ya kũvũthĩĩwa kwa maũndũ ma ũiiti kaũntinĩ, nũndũ ilovia mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩtiwa mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩ nene. Njuki ĩngĩ nĩwaweta kana budget ya mũvĩa wa ũiiti silikalĩ nene nĩ kũndũ kwĩlĩ ĩisianĩw'a na ĩla ya kaũnti. I still feel devolution is very young, and the national level of government has never really let go the devolved units, I mean, devolved units of counties, or what we call the counties, because they still hold on of a lot of resources that would be going to counties and helping the counties directly if it's being administrated from the county level without having to go into specific details. It's not a secret that there's competition for resources between the two levels of government in all ministries, not just health. Because the Ministry of Health headquarters, which is headed by the cabinet secretary, and of course by extension the executive, also have roles to play. They feel they need to coordinate health, not just by delivering policy. They also need to be involved in changing the lives of the people. And therefore, services that are meant to be delivered by the county government, sometimes you find them being duplicated. And of course, that poses a challenge because the resources can never be enough. And therefore, we still feel a lot of resources are left at the national level in the ministries, where you find a ministry could be having a budget that is two times for a particular ministry, like health, two times the combined budget for all the counties for health. The Ministry of Health is supposed to be coordinating policy, supposed to be ensuring the enforced standards, and they also have training. Why do we still have the, I mean, hospitals being still built in the counties from MOH? Why do we still have equipments delivered from MOH to the county? Why do we still have an ambulance being delivered from the ministry to the counties? Can the county government not be able to procure, I mean, an ambulance? Kenya na Iran nĩmetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe na kumya isiĩi sya viasala nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩthenya 60 kũseũvya nzĩa sya kũvetanga isiĩi ila inekĩĩtwe sya kũsiĩĩa Kenya kũtwaa maianĩ nthĩ sya nza. Wĩano ũũ wavikiwa kĩkalonĩ kya mũonza kya Kenya na Iran kĩla kĩtongoew'e nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi na minista wa nĩma nthĩ ya Iran, Doctor Gholamreza Nour, minista mũvĩanĩ wa nĩma na ũĩthya wa indo Mutahi Kagwe, na akĩasya kana silikalĩ sya nthĩ ii syonthe nĩsyĩkĩie mĩao ya kũlũnga na kũsunga ũthoosya wa maianĩ nthĩ sya nza. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, maũndũ kauta mevo ma ũiiti, kĩsomo, na ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ino ilĩ nĩmaneenewa. Government of Kenya looks forward to lifting of the ban so that the export of Kenyan tea to Iran may resume. And we have resolved to constitute a joint technical committee involving the relevant parties from both countries to work within a time frame of 60 days to unlock this particular challenge. On the Kenyan side, the chair and lead of that committee will be the PS, Ministry of Agriculture, led by the Principal Secretary, Mr. Rono, of the Ministry of Agriculture. Probably before the unfortunate incident which resulted to the suspension of tea exports to the Republic of Iran, the country was one of the top importers of Kenya tea. Tea exports grew from 3,200 metric tons in 2020 to a record of 13,000 metric tons in 2024. This constitutes a value of about 33 million US dollars of tea. This growth was achieved despite a price cap of $2 per kilogram for Kenyan tea, which is a premium grade compared with Indian and Sri Lankan teas capped at $4.5 per kilogram. We have also spoken at length about the current situation that exists in terms of the ban on Kenya tea in Iran. We have been very candid with each other, thanks to the intervention also of the Honorable Musalia Mudavadi in this area, and also is an area that even President Ruto himself has weighed in. So on that area, we have agreed on a way forward. We want to sell our tea to Iran. Iranian businessmen have told us that once we open the door, Kenya does not need another market for orthodox tea, that Iran alone can be able to take all the orthodox tea that we have. So it is good news. It will be good news once we resolve it to our Kenyan farmers, and particularly the tea sector, that this issue is resolved. Amũika manyiva 250 ala nĩmombanĩe Masakũ kũkwata maũvundĩsyo ma kwĩyendeesya kwĩsĩla ũĩmi wa kĩũmũnthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmamanthĩa mawĩa mo ene na ĩngĩ kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Amũika aa nĩ ma kuma kaũntĩ 41 na me ungu wa mwavuli ũte wa kĩsilikalĩ. Nĩmenda silikalĩ kwambĩĩsya mũvango wa kũvotheea mũika kwambĩĩsya maviasala kwĩsĩla nĩma na ĩngĩ kũmanenga kũndũ kwa kũtwaĩĩsya viasala ii. Kwĩanana na avisaa ikundinĩ ii, Monica Nyiaga, nĩ kana amũika aingĩ mena ũtũĩka wa kwĩyendeesya ĩndĩ makosete mũvothi na kũkwatĩlĩĩlwa. One of things that youth we have missed for a long time is about support of various partners and stakeholders, and especially the government. And we have had a platform where we are going to showcase our strength and even our potential. And one of the things that affects us youth is about climate change. And we are very vulnerable, and we are looking for this opportunity to request for more advocacy in issues implementation of youth policies and even mainstreaming the issues about agroecology, where there is opportunity for us youth to scale up our potential and even to be able to adapt the challenges of climate change. For the young people. So Yalta project is focusing on, when we started, we were just supporting young people to be able to accelerate their business ideas to become businesses. And the project was very successful, and we came up with Yalta 2. Yalta 2 is where now we are supporting young people to scale up their businesses so that they can be sustainable, they can position themselves in different agriculture value chain. Number three, they can explore even the untapped opportunities. Like, one of the young person here will be talking how she's using Azolla, which is one of the best products to feed the chicken. There's one who is adding value to mursik. There's one who is adding value to sorghum. And you see, sorghum was one of those orphan or forgotten crops. But now, sorghum is making cookies which are healthy. You know, there's someone who's making wine. I've not come across Kenya, someone is doing local wine. So this, we are achieving it through Yalta because we are giving young people an opportunity to build their businesses, to come up with new ideas. We walk the journey with them through mentorship. So many initiatives right now which are supporting young people na funds. Changamoto yenye iko is how to access, na pia unapata inaitwa the application processes, na pia some of the, inaitwa, not really expectation, but some of the terms and conditions, they're not favoring young people. So tuna request kama government, like, we appreciate the youth fund, the women enterprise fund, what banks are doing, and other initiatives which are supporting young people to access funds. Young people, please tell them about this information. Please make the systems work for them. Please give them enough time if they are loans to be able to pay. If they are grant, let them be even reasonable grants. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta Ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ nĩyendeka kũtheesya koti ũla wambatasya ngalama ya ndawa sya mĩũndanĩ na mbolea na kũvinyĩĩa ene nthĩ. Aineenea matũngũlũ, ũmwe wa aĩmi, Kennedy Mũtũngi, nĩwathuthie ene nthĩ na mũno aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwosana ũito maũndũ ma nĩma kwĩthĩwa isio sya Ũkamba syĩna lata ũtonya ũsyaĩthya lĩu na kũmina mathĩna kauta katĩ wa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kennedy Mũtũngi elesya kana mũthanga wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Ũkamba nĩ mwaĩlu kwa nĩma, na ene nthĩ maĩlĩte ũvũthĩĩsya mĩthanga yoo kana kũlea ũtũmĩa kĩw'ũ kĩla kĩ mawĩthyũlũlũkonĩ moo, kwĩthĩwa nĩma nĩ ũsũngĩo wa mathĩna ma lĩu kana ũsyaĩthya wa lĩu isionĩ kĩvathũkany'o. Mbee, kĩsionĩ kĩĩ tũĩ nĩ kya Masakũ. Twĩ Machakos County, na climate kya Machakos County nĩ kĩseo kwa nĩma, provided we mwene nĩweetũma. Nĩma nĩ kwĩtũma. Vaa mwene etawa Suleiman Maũndũ, na nĩwe mwene ũtw'ĩkĩthĩtye kana akavangĩthya maũndũ ũkekala ũu wene, nũndũ andũ aingĩ, maũndũ maingĩ maemeaa ma nĩma, source of finance, na no wone mũndũ ena kĩw'ũ na kĩi ndwĩthĩa ndeũkĩtũmĩa. Ĩndĩ ũla wĩ na vinya na wĩ na kĩw'ũ nĩwaĩle ũkĩtũmĩa. Na nĩwaĩle ũmantha nzĩa ĩla ũtonya ũvikya kĩw'ũnĩ kyu vandũ mumĩlo kĩkatethya, nũndũ ĩla we mwene waĩma, atethasya andũ aingĩ, ti we wĩtethasya e weka. One, nũfeedĩa nation. O tondũ ũlilye mũũnda ũyu ũilyĩ, mwene aĩthĩtye andũ aingĩ mũno. Kuma ala meũya syĩndũ, produce ila syĩ mũũndanĩ, akasyoka aka create employment, andũ ala meũthũkũma vaa vaa, nũ sustainĩte economy ya vaa. Kwoou nake ũla ũngĩ wĩ na mũũnda, ndakatie mũũnda wĩ deserted, aende aĩme nĩ kenda wĩthĩe community ĩla ũĩ kana environment vala ũĩ nĩvatetheka. Ĩngĩ aumya wĩto kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko vamwe na ĩla katĩ kũtetheesya aĩmi kwa kwongelanga ngetha kana nthongo sya kĩw'ũ. Nũndũ Ũkamba kwĩ ũla muutĩa wendekete nĩ lĩu, ũla ũeaa lĩu. Nũndũ ũkavanda kĩndũ Ũkambanĩ wĩthĩaa muutĩa wakyo na climate kyakyo nĩ favorable, thĩna wa Ũkamba no kĩw'ũ. Ĩndĩ kĩla vandũ vonthe vakavingĩwa kĩw'ũ, wĩthĩa Ũkamba nĩwĩthĩa nthĩ ya Kenya yĩ yoka, nũndũ Ũkamba ĩla kwaua nesa onaku nĩwonaa ũndũ kũkethawa. Kwoou Ũkambanĩ nĩ fertile. Kĩla kĩvo tũkosete kũvingĩwa syĩw'ũ. Na nũndũ wa aĩmi aingĩ kũvinyĩĩka, enda silikalĩ ĩtheesye koti kwa mbolea na ndawa syĩ kĩvathũkany'o sya mĩũndanĩ, ila aĩmi methĩĩtwe maikwata na mbesa syĩ ĩũlũ kana thooa ũvinyĩĩa ngusu syoo. Na ĩndĩ ona ndawa ila ingĩ sya silikalĩ, kĩla yaĩle ũlilya kĩngĩ nĩ ndawa. Ndawa ii syĩ katĩ kũu ka agrovet, wĩthĩaa mũĩmi ethelela ndawanĩ. Ndawa isu syĩ na koti mwingĩ. Na walilya ii ndawa ũndũ siũtũmĩka ii syĩndũ, ndwĩthĩa, ũkavũa ngũĩ wĩthĩa mbesa syonthe syĩthelela ndawanĩ. Kwoou keka nĩtonya ũlilya, ũkethĩa nĩyalilya mũĩmi ũvandĩnĩ wa ndawa, ũkethĩa andũ ma poison board nĩma control nesa ka ngewa ya ndawa, ũkethĩa syĩ na thooa ũtonya ũvikĩĩwa nĩ kĩla mũĩmi. O ta ũu aimenda aĩmi kana ene nthĩ kũeka ũvũthĩĩsya mĩvango yonthe ya silikalĩ ta kũnengane mbolea kana kũkwata mbau matambya angĩ. Ateo aĩmi mosaa ĩvinda na kwĩyandĩkĩthya kana kwĩthĩwa mayenda kũatĩĩa kĩla silikalĩ ĩnenganĩte. Ũvandĩnĩ wa fertilizer sya silikalĩ na mbeũ, makatata kwongelanga, wĩthĩa nũseo nũndũ metha matethya mũĩmi ya kawaida. Na nũndũ fertilizer wa silikalĩ na mbeũ syũka syĩ relatively nthĩ kĩthooa, wĩthĩa andũ nĩmatetheka. Kĩla kĩngĩ nao tũtonya ũkũlya ene nthĩ no kĩndũ kĩmwe. Nao syĩndũ ila syambĩĩa kwa silikalĩ namo andũ nĩmavũthĩĩasya. Ũkaema ĩyĩandĩkĩthya saa ila meosa ndata, ũkaema ĩyĩandĩkĩthya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aĩmi ma mayani mbee wa 2,900 kuma kambunĩnĩ wa mayani wa Kathangarĩrĩ kaũndĩnĩ ya Embu nĩmakwatie maũvundĩsyo ma ũndũ wa kũĩma maatĩĩe ũvĩndũku wa nzeve nĩ kana kwongela ngetha yoo. Mavundĩsyo ma ũndũ wa kwĩkalany'a na mĩsyĩ yoo kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ katĩ wa angĩ. Ala metwaĩsye mavundĩsyo aa measya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũtetheesya aĩmi kũendanasya na ũvĩndũku wa nzeve, na ĩngĩ kũmatetheesya kũmakwatany'a na soko wa mayani. Maiweta mena kĩeleelo kya kũvundĩsya aĩmi 25,000, vala aĩmi 14,062 nĩmo maminĩte ũkwata maũmanyĩsyo aa. TR40, Kithega. Tukikuja hivyo. Mgeni wetu wa heshima hiyo amekuja. Madam, tumeshukuru kama Leo tulikuwa na siku ya kugraduate masomo ya mzuri, vile tunaweza kulima vizuri, kulima biashara, tunaweza kulima kama watu wa biashara, kusaidiana mpaka nyumbani, kuongea vizuri na kupanga mipango ya kila ya nyumbani, tukiwa pamoja, tukiheshimu hata nyie watoto, tuwe tunaheshimu watoto vile maisha itakuwa nyumbani, na tuwe tunapeana heshima. Kwa mashamba tumeambiwa mambo ya kuweka mbolea, kuweka mbolea ya nini, fertilizer, mbolea ya manure, tuweke zote kwa mshamba, tufanye kitu mzuri. Tumefundishwa mpaka nini, kulima, hata ukiwa na kashamba kidogo ama ukiwa kwa plot, unaweza weka, unalima shamba ya ghorofa. Nimefurahi kwa hii kikundi inaitwa Mzuri kwa kutuletea masomo wakati ule umefaa, kwa sababu siku hizi mnajua mashamba yamekuwa ndogo sana. Kwa hivyo mtu anataka apatiwe kitu kidogo hiyo na baba yake au na nduguye, atengeneze hiyo, atumie hiyo masomo apate kitu. Tumeona hii factory itaenda mbele kwa sababu hawa wakulima wakisoma vile wamesoma na wamegraduate ukulima wa majani chai, wa kahawa, na kwa sababu ilikuwa diversification, watakuwa mbali ama wataendelea mbele, na hiyo ni kukuza uchumi wa catchment ya Kathangariri na kaunti ya Embu kwa jumla. Kwanza wamefunzwa juu ya mambo ya nyumbani, vile wameweza kujisimamia kwa ukulima. Pia wamefundishwa mambo ya kutengeneza sabuni, wamefundishwa mambo ya kupika, kama kutengeneza yogurt, na vile wanaweza kukaa nyumbani kama bibi na bwana na watoto wao. Tuko hapa kusherehekea pamoja na wakulima wetu, tukiwa tumeshikana na KTDA Foundation na Board of Directors wa hii factory. Hii factory ni moja ya kati ya nane ambazo tunafanya nao kazi na tunawasupport kwa hii masomo. So hii masomo tuna matarajio that itawasaidia, number one, kuongeza mazao yao ya majani chai na pia itawasaidia kuinuka kijamii kwa kuendeleza miradi mbalimbali ama enterprises ambazo watakuwa wanafanya kwa manyumba zao ambazo zinaweza waletea pesa. So wale wakulima ambao wamepata masomo kutoka hii factory ni 2900 farmers ambao wamepata masomo katika topics mbalimbali. Ya kwanza ikiwa venye wanaweza endeleza biashara ndogo ndogo katika mashamba yao na nyumbani zao ziwaletee pesa. Masomo yengine ambayo wamepata ni ya kijinsia, ili wanaweza kaa manyumbani mwao na kwa amani, na ya mwisho ile wamepata ni tunaita home economics, ambazo wanaweza jikuza kinyumbani na kijamii. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩkwendie ũsyaĩĩsye mwenduu wa ilungu ila syatele vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũyĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnĩtawa Betty wa Mwanya, tiwa nesa.